Tere õhtust, head vaatajad! On talv 2016. Meie saatesari erinevate nimede all kestab juba neljandat aastat. Ja ometigi on nüüd esimene kord, kus me oleme saanud siia saatesse ühe teadlase, kelle uurimissuunad ja metoodika on sellised, mida tänapäeva maailmas õnneks hakatakse üha rohkem väärtustama. Tõsi, veel see kõik võtab aega. Kuidas on lood Eestis? Sellest me täna räägime ja räägime sellise olulise reformi kontekstis, nagu seda on haldusterritoriaalne reform. Minu külalisteks on siis Bristoli ülikooli õppejõud sotsiaalantropoloogia doktor Aet Annist ja Rivo Noorkõiv, see on nüüd üks nendest spetsialistidest, kes peaks meie vaatajatele väga tuttav olema. Geograaf ja muuhulgas nõustanud ka selle konkreetse reformi põhialuste väljatöötamist ja kindlasti jälgib ka selle protsessi edasi toimimist. 2014. aastal toimus Tallinnas sotsiaalantropoloogide konverents. Ja sellega seoses kirjutas doktor Aet Annist ühe artikli, mille paari absatsi ma tsiteerin. Kihistumine, elukorralduse kuhtumine ja irdumine üksteisest on olnud selle perioodi, see on siis nende taas iseseisunud Eesti aastate refrääniks ja seda on saatnud taustaloona, mis kuulutab, et maal elamine on iseenesest märk saamatusest ja käega löömisest. Ühtlasi on ainelisest kasinusest saanud patoloogia, mis köitnud kokku teatud eluviisid ja häbi ning viinud sügava lootusetuseni. Ja mis oluline, see on viinud põlatud vaesuseni. Aet Annist, kas see lugu Eesti külades on tõesti nii kurv? No kindlasti ei ole see nii kõikis külades. Saab kindlasti rõhutada. Teiseks on need asjad ka muutunud aja jooksul. Aeg, mil mina kõige tihedamas kontaktis olin Eesti küladega, jääb nüüdseks natuke üle 10 aasta taha. Ja ma arvan, et mõned asjad on läinud paremaks ja ma arvan, et osad asjad on läinud paremaks ka tänu kogukonda suhtumise muutumisele. Ma tahaks midagi positiivselt siia vahel siiski toppida. Ei, muidugi. Aga mis on sellise põlatud vaesuse teema, miks see on nii oluline selles kontekstis, on, et paraku see vaesus, mis on maal, on kuidagi eriti rõhutatult niisugune põlastusväärne, eriti rõhutatult näitab midagi nende inimeste enda saamatusest just kui ühiskonnale. Just kui. Just nimelt, see ei ole kindlasti nii ja mina tunnen päris sageli maapiirkondades liikudes, et ma tahaksin korraldada mingisuguseid sellised kogunemise, kus inimesed saaksid tulla ja nendega saaks rääkida teemal, et tegelikult sellisel viisil elamine, nagu maal väga paljud inimesed endiselt elavad, oma maalapikest harides, sellistes optimaalsetes piirides, mitte priisates, peaks olema selline elueesmärk meile kõigile, eriti arvestades kliimamuutuse ja arvestades nende tuleviku probleemidega, mida me üha enam näeme üha selgemalt. Ja selle tõttu üks esimene asi, mida peaks selleks tegema, on vaesuse depatologiseerivne vaesuse muutmine millekski, mida me hakkame mõistma kui mingis mõttes eeskuju. Ehk siis ennem kui ma küsin küsimuse Rivo käest, kui palju on
kõike seda arvesse võetud nende tänaste plaanide koostamisel haldusterritoriaalse reformi edukaks läbiviimiseks. Tahan ma teile head vaatajad öelda, et Aet Tanniste on kirjutanud ühe uurimuse, mille ta on siis, see on juba ilmselt natukene kohendatud ja täiendatud variant teie doktori väitekirjast. Te olete selle doktori väitekirja saanud London University Colleges, see tähendab seda, et see ei ole isegi kaitstud mitte Eesti Vabariigis, kuid selle pealkiri on otsides kogukonda sotsialismi järgses keskuskülas. Ja kui ma nüüd tohiksin teha ühe avalduse, siis minu kogemus on selline, et ma võrdleksin Aet Tannisti seda uurimust Thomas Piketty uurimusega kapitalism 21. sajandil. Vähemasti minule kui eestlasele on see sama kõnetav, nagu on Thomas Piketty kapital 21. sajandil, mis alles kogub populaarsus maailmas. Ma loodan, et seda raamatut hakkavad lugema poliitikud, poliitika huvilised, aga kõige tähtsam ikkagi need inimesed, kelle otsustest meie igapäevane elu väga suurel määral sõltub. Riivo, ütle nüüd sina, sa oled geograaf ja geograaf on üks niisugune eriala, et sa ju ei vaata mitte ainult põldu mägesid ja jõgesid. Ma tahaks neid avastada. Avastada. Kui palju nüüd selle töö juures, milles sa oled osalenud seekord haldusterritoriaalse reformi ettevalmistamisel, kui palju selle töö juures on võetud arvesse neid aspekte, millest me nüüd täna ka natuke täpsemalt hakkame rääkima, ehk kas see Eesti küla, kas kogukonnana, inimeste rühmana ja nende juhtidena on tegelikult sotsiaalpsühholoogiliselt valmis neid reforme edukalt ellu viima? Ma arvan, et küsimus on väga oluline ja ütleks niimoodi, et selle haldusterritoriaalse reformi käigus me oleme ära kaardistanud kahte asja. Üks on, millised on probleemid, mis selle reformiga saab lahendada ja just reformi spetsiifilised ajad. Ma pean silmas eelkõige kohalike omavalitsuste reformi, eks ole, sest me räägime ka laiemast riigireformist. Ja teine teemade ring on ikkagi see, et mis on hirmud. Ja nüüd üks hirmudest selle reformi juures, mis ka kogu aeg välja lööb, on see, et mis saab kohalikest kogukondadest. Ja nüüd nii palju, kui me oleme oma uuringuid teinud ja vaadanud, siis ikkagi küsimus sellest, et pigem mul on mure, et kus need kogukonnad ei ole tugevad, vaid mis saab nendest maapiirkondadest. Et väga selgelt on ka polariseerunud Eesti, kus on tugevad külakogukonnad, ja mis on hästi huvitav vaata, et kui me võtame Tallinna lähiümbruse, näiteks Viimsi valla, siis Viimsi valla Saint Haabneme alevis ei ole oma külavanemad. Ülejäänud on külavanematega kaetud. Rae vald külavanematega kaetud, kui me ütleme, et külavanem on üks organisaator, kes aitab sellise kogukonna arengule kaasa. Oled sa seda ise tunnetanud ja kogenud, et külavanem tõepoolest seda rolli ka edukalt suudab täita? Muidugi see võib-olla sõltub inimestest, aga... Jah, suudab täita. Summa summarum. Suudab täita ja see on üks selline teema, eks ole, mis on reformis läbi käinud, et mis on külavanema roll. Ja siin on nagu kaks sellist selget aru saama. Üks ütleb seda, et külavanem on vabatahtlik, nii nagu ta oli esimese Eesti Vabariigi ajal auasi. Toimetas, tegi, seisis oma kogukonna eest, et me ei saa teda ära institutsionaliseerida. Ehk siis hakata talle palka maksma. Ja nüüd teine pool on nagu see, et aga kui ei ole sellist kohaliku, kas seltsinguteks ole, see peab olema ainult külavanem, see võib olla ka seltsing, mis võtab selle asja ajamise enda kätte, et kas siis peaks nagu seda kuidagi jõuliselt toetama. Minu enda seisukoht on see, et see peaks olema vabatahtlik. Aga samal ajal ma terves reas piirkondades näen, kus seda sotsiaalset sidusust ei ole, mida ka see raamat ju räägib, eks ole, et see nõukogude perioodist, kus see paradigma muutus, inimesed jäid lihtsalt laokili ja kui me räägime, et mis see positiivne programm on, siis on see peale vaesuse, oleks see sotsiaalse sidususe saavutamine. Ja nüüd küsimus, et kui see hirm on, et see sotsiaalne sidusus veelgi väheneb,
no siis see kindlasti tähendab seda maaelu, eks ole, sellisel kujul, nagu me teda kas või täna näeme, juba ju tegelikult mitte enam, et inimesed istuvad koha peal, vaid käivad maailmas ringi, tulevad tagasi, ehk see alaline elukoht on muutunud, eks ole, siuke ka mõnes mõttes ajutiseks. Ja see tendents, mis praegu toimub, on ju seda suunda, kus paljudest endistest ilusatest taludest saavad ju tegelikult suvekodud. Mis tähendab seda, et kuidas majandada maa piirkonnas, kus ei ole püsielanikkonda. Kuidas on üldse lood olnud Eesti, mitte ainult lähiajaloos, aga võtame viimased 100 aastat, võtame viimased 150 aastat, Eestis üleüldse selle mõistega kogukond. Kuivõrd me oleme tegelikult seda kokkukuuluvustunnet, seda solidaarsustunnet, seda vajadust ühiselt probleeme lahendada, kui palju me tegelikult oleme selle viimase 150 aasta jooksul seda osanud hinnata? Kas Eestis on mingisuguseid piirkondi, kus see tunne on olnud tugevam ja mis on sellest saanud tänu nendele ajaloolistele katkestustele, mis meie kuulumisega erinevatesse, olime me iseseisev riik, ennem seda olime me tsaari riigi koosseisus, siis me läksime Nõukogude Liidu koosseisu, nüüd me oleme uuesti taas iseseisunud riik, aga ütleme ühe kogukonna identiteedi kujunemise seisukohalt on need katkestused olnud tegelikult ikka väga lühikese aja järgi, jälle uuesti ja jälle uuesti. Aga millest see niisugune kahtlev suhtumine sellesse kogukonda? Kui nüüd seda ajaloolist aspekti natuke võib-olla isegi veel pikem perioodi peal laiali tõmmata, siis üks asi, mis iseloomustab seda nii-öelda kogukonda ja ma natukene pärast püüan rääkida ka sellest, kuivõrd see kogukond terminina ikkagi on üldse asjakohane. Üks asi, mis iseloomustab seda Eesti küla, on suhteline võrdsus olnud, mis tähendab seda, et just nimelt need katkestused, mis on aset leidnud, need katkestused on mõjunud väga otseselt sellele sotsiaalsele hierarhiale, mis saab kujuneda. Kui me võrdleme Eestit, ma ei tea, Poola või Rumeenia või mõne muu sellise ka Ida-Euroopa ühiskonnaga, kus on need hierarhiad kujunenud, saanud kujuneda, siis me oleme väga teistmoodi. Ja me oleme väga teistmoodi just selle tõttu, et kui kusagil on hakanud tekkima niisugune kihistumine erinevus inimeste vahel, siis õige ruttu on toimunud mingisugune mullistus, ajalooline mullistus, millel väga sageli pole nüüd inimeste endaga mitte midagi pistmist, kus olid väljaspoolt tulnud, mis on selle hierarhia lõhkunud. Ja need isikud, kes on hakanud ülespoole tõusma, siis mis iganes põhjusel, olgu see siis mõisniku sekkumine või olgu see sõja sekkumine või olgu see revolutsioon või miski muu, need inimesed on leidnud ennast jälle samalt tasemelt kõik. Ja see on ka tähendanud seda, et sellise kõrgema staatuse edasi andmine põlgunast põlgonda ei ole saanud aset leida. Mis tähendab seda, et meil ei ole sisuliselt klasse olnud. Nüüd, kui see kogukond nii-öelda on kõik suhteliselt võrdsed, noh, loomulikult mõned on edukamad ja mõnesid leitakse, et nad ei saa hakkama ja on kuidagi põlastusväärsed. Aga et kui see kogukond on suhteliselt võrdne, siis paratamatult on ta ka nagu, seal on nagu teistugused sellised punktid, mis teda lahutavad, mis teda muudavad ikkagi mitte ilmtingimata väga toimivaks. Ja see lubab mul ehk edasi jõuda selle teemani, et kogukonna termin ikkagi ajalooliselt ei ole meil olnud väga põhjendatud. Mõnedes piirkondes on see olnud geograafiline, kui me vaatame Võrumaad või mõnda teist kanti, kus on see hajaasustus põhjuseks. Aga teine põhjus on niisugune ka suhtumine kogukonda sellise ühtse mentaliteedi ühte hoida seltskonnana kuidagi nagu ettevaatlikult. Kogukond just kui me vaatame ka kirjandust, kogukond just kui surub alla seda indiviidi ja indiviidi olulisus võib-olla osalt ühiskondades, kus on niisugune sunnitud võrdsus olnud väga, väga iseloomulik. Näiteks Nõukogude Venemaal ja üleüldse Venemaal, eks ole, kus maal oli see küla kogukond ja maa eraomandit ei olnud. Ja. Just nimelt, et sellel on nagu negatiivne märk küljes, kui kogukond toimib liiga hästi.
Ja eks sellised kogukonnad on just nimelt ka seotud, selline kerge põlastus kogukonna suhtes on seotud ka meie suhtumisega Venemaasse ja meie vajadusega ennast vastandada Venemaale kui sellele põhilisele sellisele ohustavale jõule ka päris kindlasti. Ja üks kant, kus see on niimoodi olnud, kus kogukond on olnud edukam, on kindlasti olnud Kagu-Eesti ja Setumaa eriti. Ja sealt paistab väga selgelt jälle selline kergelt halvustav suhtumine, et nad on seal sellise väga tugeva kogukonnaga. Ja see suhtumine on kestnud läbi 20. sajandi alguse ja vähemalt osalt ka läbi Nõukogude aeg, kuigi siis Nõukogude aegne kogukond või selline idee kogukonnast kaab ju tegelikult päriselt ära. Selle asemel on kollektiiv, selle asemel on nagu suhtumine sellesse seltskonda kui ühiselt partei ja kolhoosi nimel tegutsevasse hoopis teistel alustel üles ehitatud gruppi. Ja kogukonna termin sellises positiivsemas võtmes tuleb kasutusele alles 90. võib-olla teisel poolel või isegi päris lõpus ja 20. sajandi päris alguses. Ja no nüüd on ta läinud positiivsesse kasutusse. Aga ma tahtsingi jõuda selle sama kogukonna teema juurde seal, et millest ka sina rääkisid, et noh, et külavanem on ja et on nagu tugevamad kogukonnad. Ja me peame ikkagi mõtlema ka sellele ja ma ei tea, kui palju haldusterritoriaalne reform või üks kõik misugused sellised üritused midagi korraldada, seda saavad arvestada, et seda kogukonda ka seal, kus on tegemist tugeva kogukonnaga, esindab väike selline aktiivne eliit, mis ei tähenda sugugi, et ülejäänud ka näiteks see sama Setumaa, kus see kogukond nüüd on tõesti edukas ja positiivne nähtus. Seal on samamoodi, on edukas ja aktiivne eliit ja me saame neid kasutada väga paljud, eks me saame, nagu riik saab koostööd teha erinevad, mis tahes programmi esindajad saavad koostööd teha selle eliidiga, aga jätavad selle ülejäänud seltskonna, kes elab nagu natuke teistsugust elu ja ei osale sellises kultuuri või korralduslikus elus, jätavad nemad tegelikult kõrvale sellesse põlatud vaesusesse või millessegi muusse, mis... No jah, see on kaks aspekti, eks ole. Üks on see, et tõepoolest see põlatud vaesus, eks ole, või see, et noh, et sul on tõesti raske, eks ole. Ja teine, mis on nagu praegu see, et kui me vaatame ka tagasi maale, siis üks seltskond on, kes on eliit. Noh, maaelu on, eks ole, selles mõttes kallis. Et sa sinna tuled, sa pead omama teatud asju, et sa saaks seal toime tulla. Kas see, mis meil täna Eesti külas on, on selle vana külaeliidi niisugune arengu jätk või on nüüd tegemist uue eliidiga oma heades kvaliteetides või on tegemist mingisuguse asenduseliidiga, mida me tahame, et nad võtaksid selle eliidi rolli? Vaata, Aet ütles minu mõelest väga ilusti, eks ole, et kui me vaatame, et siis Eestis ajalooliselt ei ole võimalik külaeliiti olnud kujundada, sest need on lihtsalt tapetud. Või saadetud minema või mida iganes, eks ole. Saadetud mõnda teise kohta, eks ole, kui sa on ka eliidiks saanud, eks ole, mõisik on otsustanud või on nõude valitsus otsustanud, eks ole. Et selles mõttes on see nagu hästi oluline. Teine minu mõelest oluline asi, mida ajaloos peaks vaatama, on maa omaniku küsimus. Ja kui me vaatame, eks ole, kuidas see maa elu on läinud nagu maast lahti. Et täna me ju räägime, eks ole, maa elust, ja me ei pane enam sinna võrdluspõllumajandus või võrdlusmärki, eks ole, et see on metsandus või see on kalandus. Et järelikult me räägime, eks ole, juba hoopis teistest tegevusaladest. Ja mis on hästi huvitav on see, et kui küsida, et kes on maa omanik täna, siis me ju näeme seda, et 20% inimeste käes on 8% maad. Ehk me saame rääkida paljudel juhtel maaelu taastamisest selles mõttes hobitaludena. Ja paljud nendest 20 ei ela üldse maal. Jah, aga nad on maaomanikud, eks ole, mis tähendab seda, et ka enam ei pea olema kohal selleks, et maa harida. Ja nüüd, kui me küsime, et kas põllumajandus läheb hästi, siis ma ütleks niimoodi, et jah, ega ju ei ole üles harimata põldusid või üles harimata maad. Küll aga nagu see, et kui palju inimeseks ole selle maaga tegeleb, sest see efektiivsus on läinud suuremaks. Ja võt nüüd sealt tekib minu arvates see maaelu asjatamine niimoodi, et sa nagu maaga väga seotud ei ole. Ja vaata, siis hakkad andma maale hoopis teisi tähendusi. Näiteks see, et ta on rekreatsiooniala. Väga kiht tulla ja kuulata linnu laulu, eks ole. Nii et me peame nagu olema nagu valmis ühelt poolt nagu aru saama ja võtma vastu need väljakutsed, mis tulevad, et me defineerime maal ümber. Ja vaata, nüüd on see, et kes see defineerib?
Just. Ja Viimsis on nagu hästi huvitav, kui nüüd Viimsi juurde tulla korraks veel, eks ole, et kui me vaatame, kes on Viimsi valla elanikud, siis Viimsi valla elanikud on 80% endised tallinlased. Ja nüüd küsimus, millise mentaliteedi, millise arusaama nad võtavad kaasa sinna Viimsi valda tulles. Ma tahan öelda seda, et ka see muutus, mis maaelus toimib, et kui oli jutt, et, no, et kes need sinna tulevad, et ühed on need, kes on olnud edukad, nad toovad, eks ole, teistmoodi mentaliteedi sinna juurde. Ja mida on ka näha, näiteks ka seal Võrumaal, nende tagasi maale teemade juures, et ühed hakkavad ikkagi tegelikult domineerima. Ja nüüd need, kes on tõepoolest ei suuda ei oma finantskapitaalilt, ei ka sotsiaalselt kapitaalilt võib-olla hästi, eks ole, seal nendega koos võistelda, siis tekivad konfliktid. Ja neid on ka teatud kohtades näha. Aga ma tahan ikkagi öelda seda, et me peame vaatama seda hetke, mis praegu on. Et üks oli 90. aasta algul, mis on väga hästi selles raamatus kirjeldatud. Nüüd teine on see, et kuidas praeguses majanduses ja Eesti avatuses seda ruumikasutust hakata defineerima, mis on väljaspool linnasid. Aga samal ajal ma tahaksin nüüd Aet Äänisti käest küsida seda, millele te olete selles raamatus osutanud, et tegelikult need linlikud suhted, ehk siis linnale iseloomulik anonüümsus, see, et me tõepoolest kortermajades elades väga sageli ei tea, kellega me jagame trepikoda ja noh, kena on, kui me ütleme lihtsalt sisse kasvatatud isakusest, et tere teine teisele, aga no, suuremate majade puhul ma usun, et me väga sageli ei tea. Ahah, juuda siis meie majas on, kui ta siin koridoris liigub, juudal on siia õigus tulla, et need linlikud suhted, mida me oleme imetlenud, et maal on teistmoodi, on tegelikult Eesti küladesse jõudnud pärast taasiseseisvumist palju kiiremini, kui me tegelikult oleme seda endale kunagi ette kujutanud. Nende linlike suhete puhul tegelikult peaks arvestama, et osalt on see ka niisugune fassaad, et näidata, et ma ei ole niisugune nagu maa elu ette kujutatakse sellistes kõige halvemates versioonides, et no selline klatsi ja üksteise tagant nuuskimise ja kõige teadmise keskkond. Mina selles ei osale ja selle tõttu ma ka ei tea oma naabritest mitte midagi, kuigi tegelikult ma tean, aga et ma ei jaga seda informatsiooni niimoodi laiali. Aga nendes külades, sellistes keskuskülades muidugi on eriti see selline maaküsimus ka huvitav ja mõjutab kogu seda korraldust ja viisis, et ma arvan, et endiselt ei ole kas või need samad väikesed aiamaad, mis on kasutusel ja olemas, need ei ole endiselt omaniku suhted pole seal selgunud. Ja sellel tasemel toimub ka väga palju selliseid konflikte ja nende suhete veel suuremat lagunemist. Mida te peate nende keskuskülade all silmas? Aga nendes keskuskülades, mida niimoodi otseselt defineerides, on tegemist tõepoolest siis endiste nõukogudeaegsete kolhoosi või sofoosi keskustega, mis sageli on muutunud tänaseks vallakeskusteks. Osad samasugused sellised mingi suuremate majadega külakesed on ka endise sofoosi või kolhoosi äärealadel, kui on suuremad alad olnud. Nii et põhimõtteliselt katab see ka neid, see termin, aga et enamasti on tegemist nende küladega, kus siis tänaseks on vallakeskused, kus on muutused toimunud, seal muidugi seda vallakeskust ei pruugi enam olla, aga paljudel juhtudel see veel endiselt niimoodi on. Ja need haaravad endasse väga suure osa meie maaelanikkonnast tegelikult. Aga see on minu mõelest üks näide nagu sellest, et kui siis Nõukogude võim tuli, eks ole, need keskused tekitati. Ja need olid sellele kogukonnale või ütleme nagu Eesti ütlemise kultuurile täiesti võõrad asjad. Ja nüüd nad lihtsalt kaovad ära. Minu mõelest on, mida kiiremini nad ära kaovad, lausa programm peaks olema varemete lõhkumise programm, mis on ka olnud. Need tuleb lihtsalt, eks ole, ära kaotada. Aga kui me vaatame jälle, et selle taga mitte ei ole betoon, vaid selle taga on inimene. Absoluutselt. Siis on, noh, need inimesed on saanud kõige rohkem minu mõelest pihta. Minu mõelest me läheme nüüd rääkima kahte asja, et üks on koha identiteet ja teine on kogukonna identiteet. Kumb nendest on tugevam? Ma arvan, et mõlemad on olulised. Mõlemad on olulised ja ütleme, et mis on nagu hästi huvitav, et kui sellest koha identiteedist rääkida nüüd natukene. Et ma eelmine aasta võtsin sellise asja, et vaatasin kortermajade tehinguid üle Eesti.
ja nüüd kortermaade tehingute puhul oli siis 5 oli miinimum, 3 aasta keskmine, et saada nagu paremat pilti, et mis need majad nagu maksavad või mida majad, vaid need korterid. Ja tulemus on ikkagi selline, et meil on, eks ole, ütleme Tallinn, Tartu, Haapsalu, Pärnu, Narva, Jõesu, Otepää. Ehk see tähendab seda, et need on nagu sellised prestiised kohad, kus ka investeerides suurt ei kaota. Ja teised on need, kus siis sa võid saada, ja seal on, ütleme siis nii, et Tallinna üle 1000 euro, eks ole, keskelt läbi üks ruutmeeter, siis Pärnu on juba kuskil 700 ja hakkab seal 500 maakonnakeskused. Ja nüüd on terve hulk piirkondi, ütleme, valdav enamus territoriaalses mõttes, kus sa ei saa, eks ole, isegi 70 eurot, eks ole, ühe ruutmeetri eest. Ja vaata, see on nüüd nagu see koht, eks ole, kus on üks ühel poolt koha identiteet, et see on prestiisne koht, ma teen enda tuleviku seal korda, eks ole, investeerin sinna. Ja teine on see, et see kogukond, eks ole, kas see toetab seda või siis ei toeta, et see annab veel sellise, nagu, noh, sellise värvingu juurde. Elamispinna teema. See on minu mõelest hästi oluline ja Eesti Vabariigi seda elamispinna poliitikat, noh, ütleme, riiklikul tasandil on ainult olnud, eks ole, KredExi kaudu mingit seinte soojustamine ja nii edasi, aga maale ta pole, noh, kui sellest jõudnudki. Et vaatad, et kui inimesed liiguvad ja me tunnistame, et inimesed liiguvad, see on inimeste vaba tahe ja kui see maailm on läinud individuaalseks ja läheb veelgi individuaalsemaks, siis me peaks sellest nagu ree peal olema seal ja mitte rääkima, et ei, et tead väga halb, et kui inimesed ära lähevad, mis nüüd saab. Kui inimene tahab areneda, siis see on ülimeesmärk. Positiivset mõttes areneda, eks ole, mitte negatiivset mõttes. Ja vaata nüüd need samad elamispinnad ja nende olemasolu, et sa ei pea omandama, aga sa võid ka rentida. See võimaldab, eks ole, inimestel liikuda ja minu nagu väide on nagu see, et kui täna näiteks ühes kohas töökohta ei ole, ma ei pea, eks ole, sinna ära kolima, vaid võid olla, eks ole, ka rendipinnal, eks ole, 2-3 aastat ja tulla tagasi. Aga meil nagu maapiirkonda seda võimalust nagu väga ei ole. No meil on renditurgud ka väga viletsed linnades. Ja nüüd, eks ole, võiks ju ka rääkida seda, et näiteks kui me räägime maaelu sissetulekust ja või maainimeste sissetulekust, võiks ju ka arutada selle üle, et kui ettevõtjal on tööjõudu vaja, kas keegi on nõus ka näiteks enda majja võtma kedagi ajutiselt elama. No nendes samades keskuskülades on lõpud lõpuks väga palju tükikortereid, mis muidugi on omandis. Et selles mõttes peaks tegema kokkuleppe inimesega, kes on omanik, et ta oleks näiteks nõus, sest praegusel hetkel nii sama inimesed ise ei anna neid üürile. Aga kui oleks korraldatud see, siis võib-olla toimiks palju kena. Et see oleks nagu üks selline, kui sa saad, eks ole, tuua inimesi ja me ei pea vaatama, et nii nagu Vene läksid tööle, eks ole, noore spetsialistina ja kanti 70 aastat või 50 aastat hiljem jalad ees välja, noh, meil ei ole mõtet ka maaelu niimoodi vaadata, eks ole, vaid me võime ka vaadata teda teatud oma huvide eest ja võimalusene realiseerida ennast, eks ole. Aet Annisti uurimusest tuleb väga selgelt välja, et see kohalik omavalitsus, no ja nüüd juba väga sageli ka tõepoolest liiderprogrammide kaudu, no ellu kutsutud külakogukonnad, nad tegelikult ei ole sisemiselt piisavalt sidusad, et seda vastutust, mis selle programmi elluviimisega nendele väga sageli nendest keskdokumentidest peale pannakse, nad ei ole võimelised neid välja kandma. Nemad tendeerivad ja ootavad seda toetust igasuguste muutuste läbi viimisel, mitte seda, et see tullakse ja tehakse väe ja võimuga ära, vaid nad ootavad seda toetust keskvõimult või siis teistelt ametlikest institutsioonidelt. Nad ei ole harjunud ja nad ei usu, et see külakogukond, mis nüüd lõpuks kuidagi moodi on hakanud formeeruma, et see on võimeline seda funktsiooni välja kandma. Ja vaat sealt mulle tundub, tekib see väga suur kahtlus ja kõhklus, et no mida asja me siin nüüd seda ühte niisugust lõtva seltskonda ühendame teise lõdva seltskonnaga, kas selle tulemuseks on siis tõepoolest tugevam, kokkuhoidvam ja töövõimelisem kogukond. Ma arvan, et see on üks väga oluline probleem. Ma olen vaadanud nüüd neid omavalitsusi, kus ühinemine on pikka aega tagasi, näiteks 10 aastat.
Ja mina ei saa täna nende näidete pealt, mida mina olen vaadanud, öelda, et asi on halvemaks läinud. Ja see põhjus on ikkagi väga selge ja ma ikkagi olen elus nagu aru saanud seda, et vaata, kui on selg vastu seina, siis hakkad toimetama. Kõik see, et me abistame ja ikka keegi jälle hoiab ja toimetab, eks ole, see saab olla ajutine. See ei saa olla põhimõtteliselt kogu aeg selline käe peal hoidmine. Ja ütleme, et need näited siin, kus on ikkagi tugev külakogukond olnud ja on selline eestvedajad, et need on saanud jõudu juurde. Need on saanud jõudu juurde ja mis on ka teine pool, et otsustajad, ma pean silma siis omavalitsuse tasandil, on seda ära tabanud. Ja nad on hakkanud andma juurde neile ka teatud avalike hüvede andmist. Küla seltsid, kes võtavad enda peale teatud kohalike funksioone. Raamatukogu hoidmine, rahvamaja lahti hoidmine, seal eks ole siuke küla või ütleme ka laiemas mõttes ringide korraldamine. See on võimalik niimoodi teha, et sa annad neile funksioone juurde, mis tähendab ka seda, et sa lood nagu vaikselt ka sinna töökohti. Aga kas siin ei teki see oht, et need, kellel seda rolli ei ole, et need jäävad veel rohkem kõrvale. Nad tunnevad, et noh, parem hoiame üleüldse eemale. See oli väga ilus näide. Mul tuli see paralleel lohutuseks kõikidele nendele, kes ei ole kunagi käinud presidendi vastuvõtul. Et me oleme lugenud viimastel aastatel, et on väga tublisid inimesi, kes on jätnud presidendi vastuvõtule minemata sellepärast, et neil ei ole piisavalt disainitud toaletid ja piisavalt kallid üli ja nad ei taha seda hirmsat näägutamist, mis pärast tuleb kollases ajakirjanduses, et näe, misugune ta välja nägi ja näe, mis teal seljas oli. Oma suureks üllatuseks loen ma Aetainisti raamatust, et ka nendes külapidudel on neid inimesi, kes istuvad vaikselt nurgas ja eriti üle põranda kõndida ei taha, on see sama probleem, et nad ei taha olla selleks pilke objektiks, mida siis pärast hakatakse rääkima, näe, mis tal seljus oli ja üleüldse ei saada oma asjadega hakkama. Ühes küljest on see ilmselt normaalne. Igas ühiskonnas on neid, kes on paremini toime tulevad ja halvemini toime tulevad ja see niisugune, ma ei tea, nõukogulik võrdsustamine on see, mida ma mitte mingil juhul ei propageeri. Aga et kuidas nüüd hoidavad selle haldusterritoriaalse reformi käigus, et kas me suudame mõelda ka nendele inimestele, kes täna juba istuvad seal nurgas ja et ärge tulge mind siin tülitama. Mina tahaks võib-olla natuke lammutada seda ettekujutust, et tegemist on mingi nõukogude aegs sellise jäänukiga, sest mida ma pigem hoopis hilisem. Seal on varasemad juured kindlasti ka, aga pigem on see reaktsioon sellele olukorrale, kus on hakanud tekema need hierarhiad, mis on inimeste jaoks niivõrd võõrad ja millega tegelikult puuduvad, milleks puuduvad sellised kultuurilised mehanismid, kuidas vastata sellele olukorrale, kus üks on korraga nii palju edukem ja teine on nii palju kehvemas olukorras. Ja kuna inimestel puudub selline mudel, kuidas sellises olukorras toime tulla, eks ole, võtame mingi Itaalia või mõne muu sellise maa kogukonnad, kus on see hierarhiline kogukond on ajalooliselt olemas olnud. Nüüd meil on, eks ole, ühest küljest on tekkinud see kogukondlik eliit nii öelda, aga samal ajal on tekkinud see kogukondlik põhjakiht. Samamoodi paneme jutumärgid ümber, sest inimesed ei ole kuidagi, inimesed ei ole kuidagi põlastusväärsemad. Ei ole joodikud, lakkekausid ja... Kuigi mõni võib sinna lõpuks jõuda sellistes oludes. Võib ka ülevalt jõuda. Võib ka ülevalt jõuda loomulikult, kui edusund on nii suur. Aga et üks asi, millega inimesed on sellele mingis mõttes täiesti loogiliselt reageerinud, on see, et neid suhteid, mida enam niimoodi näost näkku ei suuteta välja kannatada, millega ei saada enam hakkama niimoodi sellises igapäevases läbikäimises. Mul ei ole vahendid, kuidas rääkida inimesega, kes on minust korraga nii palju kõrgemal. Ma ei tea, kuidas rääkida inimesega, kes on kukkunud niivõrd sügavale põhja. Ma nagu hoian eemale pigem. Ja üks viis, kuidas seda on hakatud tegema, on just nimelt läbi selliste formaalsete mehanismide, nagu näiteks erinevad abiprogrammid või mis sahes muud sellised süsteemid, struktuurid, näiteks sellisene kummalise võitu asi nagu oli see puuetega inimeste abistaja selline roll oli, ma ei tea, kas ta nüüd on taastatud, vahepeal see kaotati ära igatahes,
kõik ja huvitav oli vaadata külades, kuidas seda sama funktsiooni, mida ju võiks, kus on siis toimivas kogukonnas, võiks olla lihtsalt, ma lähen aitan oma naabrit, ma loomulikult lähen ja ostan vana inimesele mingid asjad valmis. Väga paljudel juhtudel võis näha, kuidas see otseti ei toiminud, aga see toimis siis läbi selle mehhanismiks, et mul ei ole selle midagi vastu anda, kui ma olen väga vaene. Aga kui on olemas mehhanism, mille kaudu ma sinuga suhte olen loonud, siis ma saan seda kasutada, seda suhet, seda kanalit. Aga et seal peab olema vahel see formaalne mehhanism, mis võtab sellise teravuse, võtab sellise elektrifitseerimise, ma ei tea isegi, mis see sõna on, mitte sellise ebameeldiva, sellise laengu. Sellise negatiivse laengu ebavõrdsete inimeste suhtlemises tegitab tõukumise. Ja, aga vaata, see tähendabki seda, et peab olema teatud tüüpi inimesi, eks ole, niinimetatud middlemanid, eks ole, kes seal vahepeal toimetavad ja suudavad need eri osapooli mitte, eks ole, jõuga liitavaid, vaid neile, eks ole, pakkuda lahendusi. Ja seda ma ütlengi, et seda vahendajat ei ole väga paljudes kohtades kõik kujunenud, et see selleks vahendajaks ongi see formaalne organisatsioon, on see vald, on see mingisugune abistruktuur, et neid ära tõmmata, see öelda, et inimesed saavad ise hakkama mingi selgvastu seina. Mõnel juhul see toimib ja eks ole, tegelikult me näeme nende tugevate kogukondade kujunemist olukordades, kus näiteks peab koonduma, peab astuma vastu mingisugusele, mis iganes muule väljaspoolt tulevale sellisele... Näiteks kooli ära kaotamine on väga võimas, eks ole, Otepää vallast rääkida, kuidas ole kooli ära kaotamine pani kogukonna kihama kuni selleni välja, et sellest kogukonnast tehti film. Seal oli muidugi tegemist väga tugeva liidriga ja liidritega ja see on selles mõttes hea näide sellistest positiivsetest algatustest, mis on läinud toimimist, nagu sa mainisid, et need vallad tunnevad ära, et on toimiv kogukond ja annavad sinna juurde ja ka minu välitöö käigus oli, ma ei vaadanud enda kahte nii-öelda läbi kukkunud küla, vaid seal oli ka mitmeid näiteid sellistest toimivatest, aga seal toimivatest kogukondadest. Aga nende puhul oli igal juhul väga palju muid eeltingimusi täidetud, mis nendes keskuskülades kuidagi võimalik ei olnud. Aga vaata see sama veel, et siit see liiderprogramm, eks ole, mis on minu arvates, eks ole, kõige rohujuure lähedasem programm üldse Eestis. Ja see liiderprogrammi võlu on see, et sa teed strateegia ja sa saad ise, eks ole, selle strateegia tegemise käigus ka jaotada ressursse, mille peale sa tahad. Sellist programmi ühtegi teist ei ole. Tavad on see, et meede on ees ja teed kergliiklusteid, eks ole, kuigi võib-olla väga vaja ei ole, aga teeme ära, eks ole. Et meil on 26 liiderpiirkonda ja 8 kalanduspiirkonda, mis on sama põhimõttel tegelikult töötavad. Et selles mõttes võiks ju öelda seda, et kui me vaatame Eesti jaotust ja mõtleme, et institutsionaliseerimisel on ju tehtud ka ruumiline jaotus ära, siis on see minu mõelest, eks ole, võiks öelda, et see on väga võimas relv, mida peaks paremini kasutama. Nüüd mida mina olen kõrvalt vaatajana märganud, et sa aga märkisid, et vaata see, ja ma käisin kuulemas loengut, üks ungarlane rääkis, kuidas projekti juhtides saab eliitklass. Just. Ja nüüd me näeme, eks ole, ka nende liidri toimetamistel tekib teatud eliit, kes, eks ole, saavad aru, et see on suurepärane võimalus asju toimetada. Ja kui selle juures me teeme veel ka kasulikku tööd, ehk anname lisandväärtus maaelule, eks ole, väga hea. Aga võt, see sama asja, et võt, kuidas see laiali jagada. Ja no ega seda ei toimugi, see ongi, kujunebki eliit, kujunebki selline aktiivne ja sellest kasusaav seltskond, kellel ja miks nad ei peaks sellest kasusaama, jumala eest, see on seal olemas selleks, et nad saaks. Ja see vahel võib toimida nii, et ta muutub ise selleks formaalseks mehanismiks, mis aitab inimeste suhteid koordineerida olukorras, kus inimesed on üksteisest niivõrd kaugele lükatud. Aga paraku väga paljudel juhtudel see ikkagi tähendab just seda, et sellest ülejäänust seltskonnast tõmmatakse veel kaugemale, need hakatakse väga paljude muude kriteeriumite järgi kuidagi alamateks olenditeks pidama ja sellised programmid kipuvad looma täiesti juba sellised uusi klasse, kus on mingi seltskond, kes tarbib sellist kultuurset, mis iganes mingid pidusid või üritusi või sellised kultuuriliselt lugupidamisväärseid glamuurseid asju. Ja siis on või eks ole mõnel puhul võib olla ka näiteks rahvakultuuri näol. Ja siis on seltskond, kes on seal põhjas. Ja mis on nende vastus? Loomulikult nad ei ole ju tegelikult selles mõttes, nagu tegemist ei ole lootusetult auku kukkunud inimest. Ei ole lootused. Ja mis nende vastus on? Eriti kui nad on noored inimesed, nad lahkuvad. Nende juured on sellega läbi lõigatud, kuna neil ei ole mingisugust sellist otsest seost, et ma nüüd pean ilmtingimata sinna tagasi minema. Selles mõttes sellised
kultuurilised mehhanismid hoiavad inimesi koha peal. Kui nüüd see kultuuriline mehhanism nende puhul enam ei toimi, sest nad ei ole osalised selles kohalikus elus ja nad lähevad juba näiteks Tallinnasse tööle, siis sealt edasi on väga lihtne juba minna üle lahe ja olla selles mõttes ikkagi Eestile tööjõuna kadunud. Aga vaata, sa tõid veel ühe asja sisse, et kus see nagu selline kultuuri kontekst tekib? Nüüd on ju selge see, et selle olulist rolli selles mängib haridusasutus. Absoluutselt. Ja vaata, kui nüüd vaatame, eks ole seda, et mis on juhtunud koolivõrguga ja see, mis koolivõrguga veel juhtuma hakkab. See tähendab seda, et me ka teatud maapiirkondest viime ära teatud tüüpi mõtlemise, teatud tüüpi võimaluse kogukonna töö arendamiseks. Ja vaata, see on nüüd kohe järgmise põlvkonna küsimus, et vaata, kui sul ei ole seda kogemust, me rääkisime ka väga palju, et ju kui me vaatame näiteks, kuidas väga palju räägite sündimusest, et teeme igasugused meetmeid, võt siis hakkavad rohkem sünnitama. Nüüd nii palju, kui mina olen lugenud, on aru saanud, et kõige parem meede on olnud see, et sa ise oled palju lapselisest perest pärit ja siis on ka suure tõenäosusega sinu pere palju lapseline. Eks see varasem kogemus, vanemate kogemus, läbi elatus. Suures perekonnas, et mul on palju vendi ja õdesid. Ja nüüd vaatame, et seda, et selle läbi haridussüsteemi, eks ole selline koondumine, mis ühtepidi on paratamatu. Sa ei suuda lihtsalt väikest kooli üle pidada ja sa pead mõtlema, eks ole, et kuidas seda ka majandada. Ja vaata nüüd siit tuleb teine osa, et kas meie kogukonnad on valmis võtma teatud funksioone. Mis tähendab sisult seda, et kogukond tuleb kokku, ütleb, et näete, meil on eks ole 15-10 last, me tahame ikkagi siin kooli pidada. Ja neid näited on praegu Eestis tulnud. Et see on nüüd ka üks selline minu mõelest positiivne algatus, eks ole, kus sa võtad vastutuse ja rolli oma selle piirkonna laiemalt ka oma inimeste, eks ole, eks ole tuleviku eest. Aga kahjuks selle saate lõpetuseks pean ma juhtima tähelepanu asja meie haridusministri poolt tehtud avaldusele, et riik võtab gümnaasiumid oma hoole alla ja see on hoopis teine kvaliteet. Loomulikult võivad kohalikud omavalitsused, seltsingud ja muud MTÜ-d koole pidada, aga arvestage sellega, meil riigil on hoopis teised võimalused. Nii et see jutt oleks võiks jätkuvalda või veel 3-4 saadet ja loodame, et Aet Annist tulles ja käies kodumaal leiab aega, et neid teemasid edasi arutada. Meie Riivoga ja teistega kindlasti räägime nendest probleemidest edasi muu hulgas näiteks üli huvitav probleem, mida õieti keegi ei ole tahtnud ega julgenud puudutada, on küsimus eliidist. Nii riiklikul tasandil kui ka kogukondlikul tasandil, et kuidas tänapäeval see eliit siis ikkagi formeerub ja miks on nõnda, et see eliit on mingisuguse seltskonna suus ja mõtetes muutunud peaaegu sõimusõnaks. Mitte ei kanna seda tugevust, mida ta näiteks kandis endas Eestis enem teist maailmasõda, kui mina välitöödel käisin, kuulsin ma vanam emmedega koos fotoalbumit lehitsedes. No näete, siin on meie küla eliit, siin on kooliõpetaja, siin on Kaitseliidu üle, see on meier, küll olid toredad mehed. See ei olnud mingisugune iroonia, see oli siirasimetlus. Miks on läinud nii, nagu on? Ja vaatajad, kui te nüüd kuulete seda laulu, ei ole ükski maa. Siis mõelge sellele esimesele variantile, mida me kõik oleme selleks teinud, et Valgamaal ja Võrumaal ja Ida-Virumaal inimesed tõepoolest tunneksid, et nad ei ole siin riigis jäetud üksi. Kohtumiseni!